Omowakilishi obasubati ekaunti ya Nyamira, Mweshimiwa Jerusha Momanyi nigo rituko ria rero arure okoboria gochia ase abaibori baenekie buna ekegori egeke nkobeka kere obogima bwabo ase ekanisa anene mono chingaki echiga chiomotimoko oyo iga omotambe bwerusa. Kagokwana aiga ase omoyega bwe ebigutwa ase ekanisa yegiadventista ya Getiesi egotoka esub-location ya Nyameru, Bogichora, ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira, Nigo omosike Jerusha atebire, Ekanisa nigo bono egotanga abasae korwa ase ebikore bi'obosaria. Nonya nigo, nigo bono omosike Jerusha aboririe abanto basike abarai bare abisi, naende banyare koba bakobeka omorembe anene mono chingaki echi iga toroichie kwearigania bosio bw'obochori obonene omwaka ogocha. Narorire abanto beruete ase engencho y'ogokora emeremo ya Nyasae kobua mono. Narora abasae, lakini abake, aba baterire barure aa, narora omomura noyomo bweka oroo, na ebimura bibere. Narora ebinyaroka mbiarenge oo bitano, na ebinyaroka ebike bibere, bitato. Namanya kweboria ekanisa, Onye togokina, igo togokina ekero abasae bagokina amo nabana abake bagokina. Igo momaete bono nerusa, abana baito bare isiko, baria more abakristo, himisa abana barue barusike aria, chingaki buna echi iga, chikambi chiroo. Nimaete chikambi chiare chire ase econference yaito nchiri koerera rimo. Onye babeire aye ewiki eye, ewiki ende mokorora ende ere ang'e basende gochia oo. Ekiagera abana aba tobwate abake, nabwo totagete banyore chisemi bairoreru bairoreru, ekiagera Bibilia egoteba ng'a mobasomie amang'ana aya, kobakoboka naende kobakorara. Gwacha gwatoto gwetu gwakucha, ekiagera ekero bare isiko batari esukuru, Obosari nobonge abanto babwate baranyare koba influence babasoyie ororo. Abarai baito ase bare kobakoraa amatuko aria baire abo, mobatige barae buya, ekiagera inwe inwe mokoruchikura matuko atigarete amake iga, naende moche mwaba mokoa. Lakini omorembe okore gento ki? Ogenderere koba oo. Ekiagera inwe nabang'aini, momaete oyo mogochora. Buna bono momaete ng'a mama county mogocha gochora okoba egavana enyia ya Nyamira, mogenderere kona gosaberania amang'ana aya. Ee, gose nabo togokwana abwo ororo iga. Ba momanyeti ng'a omokungu nare okoba egavana Nyamira eraundi eye? Nyasae atobwate si, ko tokogenda aria oyogocha arigie chikura chiaye nomorembe. Ekanisa eegwe ribaga riaye, abanto basasime buya, erinde omorembe obeo.